Sou, an ech sinn och erëm mat dobäi, nodeems mäin Borderlands ofgekackt ass. A mir sinn nach ëmmer am Kampf. A wéi der gesitt, si mer total ënnerlevelt hei. Ech komm do net eran, Timmy, al, den Badass Loader steet So, wat? Vergiessen. Meng Saierwaff, da mëscht zwar riicht näischt méi aus, gell? Ech Schlag ass besser guer wéi keen Damage Sauer. mat menger Sniper. Wéi dat Zacklump do huet. Schéisst drop wat der hutt. Ech sinn gaangen. Thomas, Thomas, du sollst, du sollst kréien, hëll mech erëm, gell? Oh, ech meng net, dass ech dee kréien nach. Mir hunn ass e fucking Constructor, gell? Wat ech verpassen dir mol e bëssen dat. Oh, wat leeft? Ja, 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 komm schon. Oh, déi huet mer ewechgeholl, de Ech hiewen Kill. dech op, ech hiewen dech op. Ah, okay. Du hast Merci, den Junge. Merci, Junge. Nee, ech hunn, ech hunn en opgehuewen, well dee Ech hëllefen dir, ech hëllefen der. Pass op, hei kënnt een eraus. Geh raus, geh raus. Also, So. dee Schëppendénge kënnt. Ech hunn ee Moment hunn ech mega vill Sch Oh, Mann. Oh, fuck me. Jo, mir mussen dat mam Slagge méi besser drop hunn. Muss da méi un déi Slagge. Äh, mir mussen einfach, mir mussen einfach méi Damage maachen. Ech maach guer keen Damage méi mat de Sniperen, ne. Du ass bal verreckt, deen Wou ass meng Slagwaff hin? Komm, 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 komm. Ah, do ass déi. Torque. Ah, muss ee mech ophiewen, muss ee mech ophiewen. Wou ass se? Ech kommen. Ech sinn dout. Dir musst méi Ah, Iwwersiicht spéit, hunn, ob een ja. um Buedem läit oder net, Jongen. Mee am beschte wär et éierlech, wann déi zwee mat de klengste Waffen, wéi e Solo, ween de Jeff an ech, mir spille mat de vollautomatesche Waffen an ech mat de Bazookaen. Et wär besser, wann zwee Stéck se géinge slaggen an déi aner balleren se of. Ja, ech slaggen Ech hunn andauernd meng Slagschrout am Grapp. Ech hunn och eng Slag Sniper, mee wéi gesot, meng Seierwaff mécht keen Damage méi, dann da slaggen ech wéinst nëmmen. Ja, meng Seier. Slag Waff mat ech och keen Damage méi, dann sinn Bei mir mécht. Wou? Ah, den. Den Tom, den Tom, dee glitscht rëm bei mir ronderëm. So. So, wat man mal ufänkt. Na, ech brauch onbedéngt eng besser Seierwaff, well. Äh... Za rutscht bei mir iwwer de Buedem ronderëm. Putain. Das ist So, elegant. Rakéite kommen, Rakéite kommen, Rakéite kommen. Ja. Vum Constructor, ne? Ah so, Timmy. Äh, Ja. Tom, ech wollt dir eppes soen, gell? Den Video, ech hunn irgendwie dat dommt Gefill, dass dee vu Shadow of Mordor, dass dee gefaked ass, dee Video. Ja. Well ech hunn gespillt an esou liicht ass et net, ganz éierlech. Verpiss dech do, verpiss dech do! Ja, ja, okay. Dat droppt mat grad Atombomben. Timmy, laf, Timmy, laf, Timmy, laf! Merci, Jeff. Oh, Géigner. Ech erzielen der, wann et méi roueg gëtt, Tom, he? Ja. Ech kommen hëllefen. Ech kommen der hëllefen, Moment. Scheiss, nee, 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 Badass Loader, Badass Loader, Ja, ass voll eng lass, ey. Vergiess et. Second Wind! Mir sinn net gelevelt genuch fir dat. Ah, fuck. Waart, ech hu mer en Hyperion-Soldat. Kriss de en? Ech probéiere grad. Waart, looss mer mol nach e bëssen Zäit hei. Komm aus denger Deckung raus, du Spacko. Oh, hei ass och nach Loader niewendru, gell? Sou, lo hunn ech en. Waart, ech hëllefen der, Timmy. Och wann s du hei um ronderëm glitsche bass. Ja, ja, ech kucke fir Jo, den, de Paul, dee glitscht och ronderëm. Gratis Loader ze knuppen. Oh, zau. Gutt, Double Tap, Double Tap. Äh, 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 äh. Hei Granate wann dout. Ähm. Ja, hunn ech. An ech sinn erëm dout. Neuer Spillerskin, cool. Tom, laf net voll dran, dann soss kéint ech raus. Oh, wat leeft? Basch do, basch do. Bist du nach gaang? Oh, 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 schon der sech. Fuck. Ass net schlëmm, ass net schlëmm. War net duergaang. Wou ass der elo? Ah, ass en dout. Probéieren en ze slaggen, mécht e gläich frei. Ech fannen dat heite gutt, da si mer mol enker net iwwer. Ja, ech krut de leschte Kill, Gott sei Dank. An Haaptsaach, Haaptsaach virdrun nach gesot, jo ons Waffe si vill ze vill overpowered, ne? Gell? Ech hu och keng Slag oder sou dobäi, Junge, dat nervt scho. Ech komme gelaf! Ass Problem net dass mer net genuch Slag hunn, einfach eis Feierwaffen hunn. Jo, meng, meng Seierwaff, déi mécht, wéi vill Schued mécht déi? Ja, mee du hues 4 Leit, du hues Meng, eng Seierwaff. meng Seierbazooka mécht 1500 Schued. Nee, meng Seier. Meng seier Waff déi mécht 101 Schued. Plus den Elementareffekt. Dat ass guer net vill, gell? Bei dir, äh, bei, bei, bei d'Leeder, äh, bei d'Trap, bei Schiff. Fuck me. Ech hëllefen der. Ah, Bitch! Ech war, mee ech ka lo endlech mat. Jop, mir sinn ech dout. Oh, what? Death Trap eraus, sou schnell war ech grad um Buedem rëm. Wierklech. Wow, deet mer leed, Jongen, ech kann iech mol net och hëllefen Mee ech ginn nach hannert d'Gebai hei. Timmy, komm, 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 Timmy. Jo, mee ech hu 50 Liewen, dat mech grad mat Scheißegal, komm, komm, komm. Ech mengen, ech stierf erëm. Yay! Jeff, wou bass du iwwerhaapt drun? Wat waars du do ënnen? Oh, fuck, dat knapp erëm. Nee, und ich, Scheiß Mee komm bei ons erop hei. Mir mussen zesumme bleiwen, ne? Wa jiddereen op, op äh, eenzel ronderëm leeft, dann dat gëtt näischt. Nee. Oh, so ein böse Badass Constructor, gell? Leck mech am Arsch. Bleif ëmmer schéin an Deckung, eh? So Call of Duty méisseg. Ah nee, da leefs du nëmme ronderëm an du camps. Boah, ey, dat zitt mir alles mateneen of, gell? Dat ass sou krass. Ech keng Rakéiten hunn, dee Schäiss, gell. Dat nervt. Ist doch mal klar. Ja, mol op eng gefreckt zwischendurch. Wieso friert jetzt bist du da drüber? An du nimmst die Kugel. Äh, Keine Ahnung, frag mich nicht. Ah, ech komm der hëllefen. Ah, du bass schon da. Ja, ja, ist Roboter. Boah, leck mech doch am Arsch. Ciao. Sinn hannert iech zimmlech. Boah, mir machen null Schued, gell, null. Ech kann mir Granate holen. Timmy, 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 lenks nieft der, links nieft der, direkt. Jo. Ah, do hanner ass och nach e Géigner, wéi krass. Oh, hei. Jo. Deen ass grad erauskomm, well ech war grad bei de Këschten dohannen. Mécht nach ee vun iech esou ultra null Schued hei? Jo, et et geet, et geet, mee ech kommen net géint deen, ech sinn ze wäit ewech fir dee fetten. Ma ech seng, ech probéiere grad deen ëmzebréngen. Komm, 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 ja. Ah, fuck you, oh, bitch. Da sprengt mich ja just in den Das ass niewent eis, gell? Das ass een niewent eis, Gunloader. Ah, wo? Ech gesinn se net. Do, hannert der. Ah, ja, okay. Ech meng, mir zwee si lo freckt, ne? Nee, hëllef. Ah, nee, jo, stimmt. Nee, ech sinn och um Buedem. Ah, fuck, Jo, dir sidd sou schnell um Buedem. Ah, dir sidd. Ech hätt iech kënnen hëllefen, ne? Ja, mee et war lo riwwer. Den Décken huet eis gelasert. Ja. Also den Décken, net den Tom. Boah, et hei ass dee verzweiflungsräichste Kampf, wou mer bis elo hate, gell? Jo. Tom, hues du keng Rockets méi? Absolut net, gell? Zäi. Ech hu lo grad 36 Liewen nach, gell? Dat mat op eng Déngen ass grad freckt. Wann ech dir eng Rocket droppen, kriss du da Munitioun? Ech mengen net. Komm mol hei. Eng Rocket, en Déngens, Rakéitewerfer oder wat? Ja, ech hat iergendwou ewéi eng opgeraf. Do. Kuck da mol, ob s du da Munitioun kriss. Nee, Boah, du déi gëss huet keng mega Munitioun vill lass, Schued. Alter, weess de. Ja, ja, wat vläit ass hei nach eng Verléiers du Këscht. keng Munitioun, wann s du him eng Waff gëss. Ja, hei ass Liewen. Ja, ech hunn awer null méi. Déi do ass zimmlech staark, gell, wou ech mer ginn hues. Ma déi lung virdrun, déi hat jo leie gelooss. Ja, mee déi huet Level, Rutsch bei mech riwwer, oh fuck, fuck. Level 24. Mir sinn awer vill ze. Rutsch no vir, kuck dass du vill Damage noch méchs kanns. Hei ënne läit mol e bësse Munitioun ronderëm, awer och keng Rakéiten. Ech balleren zwar vun hei ënnen of. Hunn ech och grad wieder probéiert. Jongen, ech sinn um Wee, wéi wäit sidd der? Dout. Atombommen, Atombommen. So mat senge fucking Atombommen. Ah, ech war eng hallef Sekonn ze spéit. Ass net schlëmm. Muss eis keng Ahnung Oh, okay, lo kënns de mat der Rakéit. Lo sinn ech erëm um Enn. Sinn ech grad erëm ukomm. Second Wind, geil. Eng Folleg ee Géigner. Sou Levels da. Oh, Ech ja. schwätze mir kréie mol keng Erfahrung fir den Dreck, well dat esou esou miesen Nullboss ass, ne? Ey, ech hu grad mat enger Granat seng Rakéit ewech geschoss. Ja, dat geet, dat geet. Geil. Mee lo hunn ech keng Granaten méi. Iergendwéi hu meng Waffe keen Toun méi, keng Ahnung. Ass mer mëttlerweil zimmlech egal. Wéivill Power huet dee Wichser nach? En ass um leschte Stéck esou bëssen. Ma ech man déi ganz Zäit kritesche Schued mat der Seierwaff. Ja, ech och. Ech stierwe scho rëm. Ech sinn uewe mol e bëssen um Schéissen. Jong, dir wäert jo bal vreckt sinn. Aber dir gutt. Nee, dat ass geil, ech schéiss op Iech. Et léisst mech nämlech a Rou. Ech kann Ass der futti? dropballeren. Elo. Leschte Schoss. Do ass Schéin, Level 22, ech ka meng nei Waff ausrüsten. Gutt esou, an ech ka rëm hei eroplevelen. Wat huele mer elo? Seelenopfer, du reanimierst sofort gefallene Teamkollegen. War den Unterfangen, hey. Ah, ech kann ee vun iech direkt reaniméieren, dowéinst kommen ech direkt an Kämpf um dein Leben eran. Oh fuck. Das ist ja kacke. Okay, hei, hei sinn nach Level 25. Das ist mega béise allen. Ja? Kannst nämlich, du kannst nämlich och wann du Ding am Dinge bass, kannst du eng Granat an de Grapp huelen an dann suicide-méisseg op een op een zoulafen. Dat ass och nach esou Skill vun dir. Ech huelen einfach mol, ne? Ass dat elo gutt? Ech, ech, ech verstinn dat iergendwéi elo net, gell. Dat heescht, ech kann dech wiederbeleben direkt. Ja. Mee, mee dowéinster stierwen ech direkt, oder wéi? Du läis direkt um Buedem, a wann s de deen anere Skill hues, dass de kanns Ja, mat de Granaten op een zoulafen oder esou, dann, äh, Oh, ech gouf futti. da bass du ebe besser dra wéi ech, weess de, oder esou, weess de. Du muss d'Skills eng Kéier liesen. Oh, lo Oh. hunn ech déi Turret erëm net gesinn. Ech mer bis elo nach ëmmer net Méi gemaach. Sag mal, mech fäerdeg, ey, déi Dénger gesäis de ni. Wou sinn déi schäiss Géigner elo? Do uewen? Ech hunn se geholl, ne, das, das lieft kee méi. Ah, okay. Ech hunn mir einfach eng Granat opgeheit. Ech hu gesinn. Déi am Oh, eng Vault Këscht, uewen. eng Këscht, eng Këscht. Gesäit zwar aus wéi eng Fal, mee et ass trotzdem eng Këscht. Sou, Seierwaff gëtt lo mol ewechgeholl. Elo hunn ech elo rëm eng Jacobs. Ja, Mat ech hunn déi och eng. mat 700 Schued. Ah, hei ass eng Toilette oder wat? Oh, lauter Granatemods. Jo, bei mir ass d'Tour vun de Waffe wech, gell? Jongen, oh, wat sinn ze geil. Da mir lo 11 Minutte mat dem Ech komm Wichser direkt verbruet. kucken, well ech hunn mäin Granatemod ass schäiss. Ech si erëm total ënnerlevelt. Du gesäis et, all déi Saachen, wou mer hei fanne, gell? Déi sinn total ze héich fir eis, gell? Fir mech och, jo, dat ass och normal. Boah, hei sinn nach lauter Saachen, gell? Oh, was dat? Junge, muss ich halt Munition fir Äech mathuelen, gell? Kann jo net sinn, ne? Waart, ech muss e puer Granate rausgeheien, ech hat do vun der Gang. So, wat muss man da machen? Zerstöre den Bunker, putain. Da komm ech schon Ah, mir sinn um Blëtzgranat. Wee fir den houre Kammerschlüssel ze klauen, wéi sauer. Mhm. Äh, wie sitzt sech hei nach? Ech. Wat leeft lo hei? Ah, déi schießt Granate fort, okay. Ja, mir warten da mal drop, dass wir kënne weider. Ja. Weißt du, wie ich an den Oh, schon das Kammerschlüssel Skillpunkt. gekommen bin? Vor ein paar Jahren habe ich mit Wilhelm deine Freundin Tannis besucht. Wir haben sie stundenlang verprügelt und ihn ihr aus den gebrochenen Äh. Fingern gerissen. Aber wir haben sie leben lassen, denn so sind Helden. Sie zeigen Gnade. Halt deng Maul, du Bitch. Du bist gleich beim Bunker. Ich schick dir ein paar Jungs zur Hilfe. Gudde Sch net, net gudde Scheiß. Gutt sou. Good. Oh, de Bunker. Hey, Ass dat, Här. ass Ass dat, dat direkt getravelt? ass dat seng, äh, ass dat Ja. seng perséinlech Villa oder wat? Doten, äh, net wéi, ech hu keng Ahnung, wat dat genau ass. Ah, Béises. Wéinstens déi kënnen ons bëssen hëllefen. Ja, der kommt elo net. Oh ja, Béises, mega. Wéi eng Géigner hu mer? Ech Äh, menge hei pimmel nach ëmmer wahrscheinlech. Ah, ze ginn mir sou op de Nerven. Hei, Ammo Dump, gutt sou. An ëmmer erëm zrécklafen. Timmy regeneréiert genuch fir eis. Munitioun? Ech muss kucken Munitioun méi ze siche goen ey. Oh, Munitioun. Wéi regeneréiers du Munitioun? Mat engem äh, Team Munitionsregeneratioun ënnen dran. Ass dat Relic oder sou? Nee, Das wat ass ass dat? Nee, dat ass Mod normalerweis. Jo, Hoarder Class Mod. Team Bullet Regeneration 1.1. Bandit, meng Slackwaff hei an d'Rei mar erëm. Oh fuck, falscht Knäppchen. Egal, ech brauch elo Action. Sinn direkt hannert der. Iergend en Toun feelt bei mir am Hannergrond. Schengen kritt eng Optioun oder sou. Na, ass näischt, ass déi falsch Richtung. Ech hu mäi Special verkackt. Dat ass jo net schlëmm. Ass mam richtege Wee hei, jo. Ja, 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 ja. Hei vir ass e Geschütz, dat muss mer ewechknuppen. Oh, vergiess et, ey, ech maa keen Damage. Ech soll eng Sniper. Ech héieren guer, ech héiere guer keng Schëss, gell? Putain. Nee, meng Schëss sinn zwar och elo fort. Ein Automatikgeschütz weniger. Mir ass alles an der Rei. Ah ja, komesch. Ass déck gelungen, mee bon, hein. Ja. Ja, Drauf geschissen. Heute gëtt guer näischt, Jongen, dat soen ech iech direkt. Firwat? Die Geschütze. Hun d'Geschützer och relativ futti séier futti krut. Jo dat ass awer dat heiten ass esou keng Ahnung sech langweile virum Kampf ne. Ok a wéi ass de Kampf? Deen ass vu Langeweil gestuerwen grad. Oh wat sinn déi Laseren do, wat leeft? Ah ech wollt der grad hëllefen Jeff. Driwwer sprangen oder oder net an der an der an der Géigend sinn wann déi Laseren uginn. Du blöde Vull Jeff, bass du direkt lieweg gelaf an direkt gefreckt? Yep. Oh Mann! Dowéinst sinn ech nämlech direkt op de Buedem gefall lo. Wat, looss mir de Gunloader, looss mir de Gunloader! Oh Mann. Ja, da ass nach een do, ne? Ja, mee, ah, ass gutt, ech gi wiederbelebt. Ech hätt de Jeff sollten ophiewen. Komm. Nee, da soll och. Merci. Et ass een hannendrun. Boah, also meng Waff hei mécht zimmlech vill Damage bei deenen doten. Oh, what the fuck, wat mécht deen hei? Du Bitch! Déi kommt onendlech, ne? Kuck, dass der déi, dat, déi Geschützer do Ah, fänkt. okay. Ass freckt. Nee, nach net ganz. Nach. So, Laser. Junge, sprangt hei op d'Këschten erop, wéi ech. Wat op d'Këschten? Hei, kuck wou ech stinn. Do kommt, do kënnt de Laser net un Ah, mech. gutt ze wëssen. Hei ënnen. Vogel drop. Muss nicht ganz abschneiden. Dat ass den nächste Geschütz. Chef, Komm drunter einfach. äh, Timmy, Ja? kannst du mir mal helfen, bitte? Ah, ja, okay. Ass gutt, ist erëm do. Da bist du öfters hier? An ist erëm fort. Oh, da ist um, um Wee, gell? Scheiße. Ey, den hei ass dick béis, déi Waff, gell, vun Jacobs. Da mécht en ier Schued, gell. Merci, Timmy. Pass op, Vogel hannert der. Ja, ich weiß. Was da hin? Ist fort. Ass erofgesprongen anscheinend. Ich keine Ahnung, wieder erofgesprongen. Komm einfach mat mer mat. Wou sidd Dir hin? Geschütz ze huelen hannen. Ah, ech komm mat. Ja, aber de Wee ass grad gespaart. Mee wou geet dat hin do? Fir erofsprangen oder wat? Komm, ech sprangen einfach erof. Komm mat, Timmy. Ja, ech ginn da guer net eens. Mein Geschütz ass direkt direkt vergiess. Vorsicht vor den Laserstrahlen! Oh nee. Këschten, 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 Këschten. Ah, natierlech ginn ech op jeden Fall nicht ofgeballert, gell. Ech sinn och perfekt. Ja, ech sinn och gefall grad. Fir. Los zum Ring, wenn du Medikits brauchst! Kann mech een ophiewe komme wann wëll? Ja, ech hiewen de Jeff grad op, Moment. Ech gi beim Tom. Okay. Da mir ginn hei alles gell. Dat ass wierklech krassen krasse Kampf. Ja, mir wësse wéinst wouhin geet. Hei vir ass een. Das war net de Kampf, ne? Nee, nee, mir bleiwen hei, ne? Das ist d'Arena vum Boss do uewen, ne? Hei ass elo just ronderëm sou e bëssen. Wou mer grad Geschützer ewech wechschéissen, fir dass d'Kopteren eis hëllefe kënnen. Oh, Granat. Wow, shit. Ech ha keng Rakéite bis elo benotzt, dat ass gutt esou. Déi halen ech mer fir de Boss herno. Und tschüss. Ah, okay, hei, hei ass en. Äh, Hei ass nach e Geschütz. Wat zerfreckt! Gutt esou. Ja, ech hunn eng kleng Granat verpasst. Oh, Laser, Laser! Ah, shit, vun hannen. Ja, da hängt nach un der Mauer en Automatikgeschütz, gell? Ja, ech gesinn. Komm, déi Roboter sech Nee, ech sinn, ech leien um Buedem, gell? Ech leien um Buedem. Nee, ech kommen, da sinn der ze vill, ech komm net bis dohinner. Ey, bleif do, bleif do. Ah, looss mir de Rescht, looss mir de Rescht, Timmy. Ja. Ah, gutt esou, ech zer, ech krut. Oh fuck, Laser, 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 Laser. An ech komm net drop. Ech komm och net drop. Sou, komm. Oh, wéi hänkt alles, Mann? Ah, okay. Oh, Junge. Uh. Ah, an sinn dout. Fuck, huet dat do elo geschoss? Keng Ahnung. Da ass en riets vun der ass en op hat Ah. en ewech gesprengt. Wat? Ah fuck. E BUI-Loader. Nee, jetzt haben ech och ewech geknuppt. Hei, wat huel du, huel du da den hënneschten, ech huelen den éischten. Dann hëllefen ech der. Ja, mee ech hunn. Hei, wat? Oh, da spréngt se fort, déi domm Sau. Hä, normalerweis wiederbeleben ech dech direkt. Egal, geet jo elo. Merci. Sou. Elo si lauter, bei mir si der lauter, gell? Ah, hei si Granaten, Gott sei Dank. Hei feelen nach Geschützer. Laser, Laser. Ah, ech gesinn guer näischt, gell? Leck mech doch am am Arsch, gell? Ja. Äh, hei ass en Automatikgeschütz nach. Komm. Ne, ech si grad am Gaang mat deem ze spillen. Oh fuck, hei liewen mer, liewen mer, hëllef, hëllef, hei! Komm, hannert der! Ja. Lasere, Lasere, Lasere! Nice one. Oh, ech sinn um Duerchdréien an ech hunn keng Waff, gell? Ass mega behënnert. Dat stëmmt. Mir awer och dat lescht. Ah, dat ass nach ee Geschütz, fuck. Ah, ech leien um Buedem. Ja, se 102. Schütz ass weg. Ass gutt, ech hunn d'Geschütz erwëscht. Oh fuck, oh, ech hunn Lasere verpasst. Tom, géi du bei den, bei den Tier. Ech si um raus, ass gutt. Ech kommen. Ah, okay. Net zwischen enger Këscht. Boah, ey, das ist so krass, gell, wie stark die Hotloader sind. Leck mech am Arsch, ey. Tom, bass du beim, äh, Timmy, Ass bass du gutt, beim Tom? ass gutt, ech hunn, sorry. Äh, was? Ah, fuck, lo sinn ech rëm erof, ey. Dierf net ze vill dra goen. Oh oh, lo gëtt eescht, lo gëtt eescht. An bei mir start de Video rëm net, ech war déck gutt, gell, putain. Oh, wat leeft? Hänkt bei iech de Video och? Bunker. Bei mir hänkt de Video. Das ist der Bunker. Darf ich vorstellen? BMK Äh, ech sinn um Buedem, hä? Der größte Verteidigungsbau, der Oh je nee, wien huet gebaut elo den wurde. Loader ewech Ich habe ihn geflunn? selbst gebaut. Den ass Jetzt tut explodéiert. mir einen Gefallen und sterb. Lass mal Gunloader vläit kréien steen. So, wou ass denn dee mega fette Roboter? Der Bunker Merci. ist Auch oben, gut. Slabs. Jetzt wird's schmutzig. Ech weess net. Hannert eis, Tom. Ech gesinn deen net. Oh fuck. Kanns du mech net gesinn erëm, gell? Ech sinn um Buedem. Ey, kuck, dee flitt ganz wäit fort. Ah, okay. Du, du, du Looss, looss mir de Gunloader. Du bist da net op alle, ne? Nee, ech hun net gewosst, dass dat e fréien Dingens ass. Ech hat geduecht, et wär e Roboter. Sou. Nee, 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 nee. Verdeck, verdeck, Tom. Waart, ech hu mer de Gunloader, ech hu mer de Gunloader. Den 23, ah, mir schéissen all zwéi op dee. Huel du en, huel du en, huel du en, Tom. Ass gutt. Tim. Oh! Schéiss virun der, virun der. Ass weg. Fuck, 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 fuck. Ass gutt, ech krut en. Waart, ech huelen dech, ech huelen dech. Wow, Bitch. Ech huelen den Jeff dann. Ech stirem, ech stirem. Hannert eis, hannert eis den Déngen. Bunker. Äh, what? Wow, wou muss mer hischéissen? Ja, op hier. Okay, ech hun, ech hun d'Rakéite. Soll ech den décke Rakéitewerfer huelen oder de Slack-Rakéitewerfer? Den huet och sou kleng Geschützen drop, ne? Déi kënnen och schéissen. Ech huelen den décke Rakéitewerfer, hä? Ja, ja, fall dran, fall dran. Wann s richt trëffs. Oh, lecker. Oh, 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 dat do war süß. Ah, beim Ring kritt ee Medikits, okay, gutt ze wëssen. Wou kritt ee Medikits? Um Ring, ronderëm. Okay, do kënnt rëm dee Fetten. Ech hu mat awer seng Aen opginn. Ah, putain. Ah, dee blöden J. Ah, warte, schon mal de Gunloader. Net de Gunloader huelen. Ah, ich krut se. Komm raus, komm raus dem Feld. Du geh an eng Deckung oder so. Wann das nach Ech wëll op de Ring ginn, ech wëll lo bëssen. Oh, wat leeft? Dat war d'Schëff hannert eis. Ja, das kann Hannert eis, Jungs. Also Da. Granaten op. Ech brauch Gesondheet. Putain, ech wollt keng Gesondheet hei, gell, fir ze kratzen. Das ist geil. Hei läit. Gutt, datt ech Liewe regeneréieren. Uewen beim Wasserfall kommen Medikits hin. Rakéitewerfer, ech muss dee blöden Bunker do erëm kréien. Hannert eis ass deen, ne? Ech treffen ze guer mat menger Schrout, gell? Et ass ze wäit, et ass bal ze wäit ewech, ey. Dowéinst probéieren ech mam Rakéitewerfer drun ze kommen. Jongen, wann ee direkt hei beim Schëld steet, dann trëfft se eis net mat de Rakéiten, sou wéi ech hei direkt bei der Mauer. Wou? Hei wou ech stinn, da méchs mir quasi keen Damage. Ah ok, gutt ze Ah, wëssen. lass, lass da fort. Well du kanns driwwer schéissen, mee hie kënnt net duerch. Mörser, pass op, Oh Dréckel! shit, alles ënner Daach hei, ënner Daach hei uewen. Oh, mir si bei 25 Minutten. Wéi de Bossfight hei weidergeet. Ech weess, ass e bëssen en dreckege Cut dat hei, mee bis déi nächst Kéier. Ciao!